Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ohin halo enkontru regulár ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Dili. Iha enkontru ne'e, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão relata kona-ba planu viajen husi governu hamutuk ho Gabinete Fronteira Terrestre no Marítima ne'ebé iha semana ida-ne'e sei desloka ba Singapura, hodi halo diskusaun ba dala tolu ho governu Indonézia kona-ba liña fronteira marítima. Aleinde ida-ne'e, Primeiru-Ministru mós relata ba Prezidente Repúblika kona-ba atividade peska ilegál ne'ebé daudaun ne'e akontese iha tasi Timor-Leste, no oinsá planu governu atu halo prevensaun no dezenvolve setór peska iha rai-laran. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña entrevista ne'ebé halo ho Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão. Ora bem, enkontru semanál. Ha'u fó-hatene ba Prezidente saida maka horisehik Konsellu Ministrus ema aprova. Asuntus balu ne'ebé ha'u temi kala, temi liu de'it. Tanba atu esplika ba imi, só to'o semana ida mak ita hamriik ne'e esplika ba malu. Ne'ebé alterasaun de lei kona-ba dívidas públikas sei haruka ba Parlamentu, i ne'ebá mak depois ita-boot sira mós sei akompaña haree didi'ak oinsá. Rona? Rona hela ka lae? La rona, ita bá ne'ebá, tau bee bá, mós de'it. I no mós importante tebes ida maka kona-ba RAEOA. Ita-boot sira hatene katak ita la'o hela iha prosesu desentralizasaun ba governu lokál. Imi balun la'o hamutuk ho ha'u, tuir ha'u to'o iha munisípiu hotu-hotu, hodi haree iha kada munisípiu iha área saida mak sira presiza korrije, iha área saida mak sira presiza hametin, ne'ebé sira bele prepara an ba sai governu lokál, tanba governu lokál la'ós de'it atu simu kargu, ne'e hela de'it, lae, sira atu servisu ona nu'udar governu. Mas depois iha eleisoens, iha Asembleia Munisipál, ou Asembleia hotu. Maibé, hateke fali ba Oekusi, Oekusi atrasadu liu. Atrasadu liu tanba tinan 10 resin iha ne'ebá, Prezidente Autoridade maka deside hotu, buat ida la to'o ba kraik, sira kraik ita husu la hatene, tanba iha ne'ebá ne'e desizaun ema ida nian de'it. I sistema finanseiru mós la la'o tuir regras ne'ebé ita aplika iha Timor tomak. Ho ida-ne'e maka ha'u ko'alia ona la bá ne'ebá, tanba ami hili haruka fali ministérius bá, ministrus finansas mós bá, MAE mós bá beibeik, tanba tama iha programa desentralizasaun i Obras Públikas, MP, bá hotu, bá hotu haree saúde, hodi haree katak ita prepara didi'ak, iha ema kompetente atu kaer área hotu-hotu ne'ebé tenke funsiona ne'ebá. Nune'e maka ha'u informa ba Prezidente katak depois de halo tiha tranzisaun ne'ebá ne'e, estrutura ne'ebé ami nomeia tranzitóriu hotu. Tranzitóriu ne'e katak la permanente, la dura. Tranzitóriu hotu, ne'ebé horisehik ezonera hotu fali. Ohin kala Ministru Tomás Cabral kala iha ne'ebá atu fó pose ba estrutura foun. Prezidente maka kontinua Señór Régio, estrutura foun sekretárius rejionais, diretores, servisu hotu-hotu. Ne'ebé ohin kala i iha rezolusaun ne'e hatete kedas tinan ida, mas sei akompaña nafatin, fulan rua, fulan tolu haree ba la dezempeña didi'ak, signifika la hatene servisu ne'e ou lakohi, ne'e hasai tau fali seluk. Tanba iha ne'ebá, hanesan mós iha Timor laran tomak, iha ne'ebá só Oekusi oan de'it. Oekusi oan de'it maka sei kaer destinu povu no rejiaun ne'ebá nian. Ne'e mak ohin fó-hatene ba prezidente. I saida tan karik? Oh, taxas de kareta, motór, buat sira-ne'e hotu. Lori ida haruka tiha ona mai, prezidente kestiona buat balun, haruka fila fali, i iha korresaun uitoan, i taxa anuál, kada kareta ida selu hira, kada kareta ida selu hira, oinsá. Problema boot ne'e maka ita halo estrada, maibé iha fatin barak saida mak estraga ita-nia estrada sira, la'ós de'it udan. Maibé kareta ida boot tebetebes, todan tebetebes, maka estraga. Maibé prezidente dehan sei haree, tanba sei haruka mai prezidente atu promulga tanba ne'e dekretu-lei ida. Informa ba prezidente katak iha semana kotuk, iha kinta-feira, ha'u sai husi ne'e, ha'u hasoru ho señora ida naran Catherine Cooper. Nia maka reprezenta Estadu australianu iha negosiasoens ne'ebé halo ho MPRM, ho mós Timor Gap, ho mós sira ne'ebé kaer ita-nia Greater Sunrise. Ha'u informa buat ne'e, la'o daudaun, ita husu boot, to'o iha jullu bele, buat sira ne'ebé falta ne'e, asina hotu tiha ba para ita bele dudu ona sasán. I depois loraik fali, ha'u simu fali eis-ministra Julie Bishop, ne'ebé agora CEO ba Timor Resources. Timor Resources ne'e mak kompañia ne'ebé iha ne'e australiana ida, ne'ebé buka gás ho mina iha rai-laran. I antes de governu ne'e toma pose, Timor Resources ke'e ona fatin rua ne'ebá, iha problema uitoan, depois rezolve tiha. Agora ho señora Julie Bishop, ita buka katak bele keta fura, perfura para haree buat ne'e kuantidade boot ka ki'ik ka nusá. Se boot, di'ak tebetebes. Iha tan gás karik di'ak tebetebes. Tanba ita-nia sentrál elétrika rua, Betano ho Hera, ne'e iha ona, ita bainhira ita halo, ita fó dalan gás karik hatama. Enerjia ne'ebé ita bele rekolla husi loron, enerjia solár, ita rekolla hatama, redús kuantidade de mina ne'ebé ita tau ne'ebá. Ne'ebé señora Julie Bishop kontente loos i informa katak sira sei halo buat hotu-hotu, ita bele hetan lalais, tanba la'ós de'it iha ne'ebá, iha mós Pualaka, iha mós fali tesik ba iha Uatulari nian, iha mós fatin seluk ne'ebé sira atu buka haree took. Liuliu agora ne'ebé problema funu iha Médiu Oriente sei ne'e hela de'it, ita la hatene bainhira loos. Ema balun ataka ha'u, ha'u rona se ema fó mai, ataka ha'u dehan ha'u mak fó ba Eto. Ne'e sala boot. Sala ko'alia arbiru. Problema kuandu funu tama, la'ós problema ita atu sosa. Problema é supply. Ema atu fa'an ne'e. Ne'ebé iha problema boot, ema agora iha fatin hotu-hotu hetan impaktu kona-ba funu ne'e, ne'ebé barak, rai barak ne'ebé fa'an ne'e, kaer para atu fó ba sira-nia rain rasik. Hodi ne'e maka iha tolu ka haat ida maka importa, mas sira seluk iha ami atu bá sosa iha ne'ebé tan. Inklui mós Pertamina ne'ebé foufoun husu dehan ó bele tama iha sira-nia rasik. Pertamina Indonézia, Indonézia boot tebes. Enkuantu ita iha 1 milhão e tal habitantes, ho kareta de'it mós hoi ba ita estrada sira-ne'e ita la'o labele, i Indonézia ho 500, né? 170 milhões. 170 milhões, ba rai boot tan, ne'ebé Pertamina mós dehan ami la iha. Ora, Eto mak dehan katak, komu nia importa husi Taiwan, mak dehan, oh, iha ne'ebá ne'e, ha'u-nia fatin ne'ebé, ema ne'ebé fa'an mai ha'u ne'e, dehan katak, sira sei iha ida-ne'e. Para ita garante tiha, ita bele hetan. Até ha'u simu mós ministra ida husi Austrália, ami ko'alia ba malu, ha'u dehan kona-ba problema mina, ha'u dehan karik ami agora buka took, ami sei asina akordu ida para, asina rezolusaun ida para sosa husi ne'ebá, liu husi Eto, la fó osan hotu ba Eto, liu husi Eto, tanba ita atu garante ne'e maka eletrisidade, tanba ne'e mak loron ida ha'u dehan katak kuandu difisil tebetebes ona, kalan sei taka eletrisidade, mas imi balun hakerek fali iha jornál dehan atu taka. Agora ba oin, meia-noite ona, taka ona to'o de'it. Ha'u dehan lae. Ha'u dehan ne'e, ha'u-nia kolega sira be hamriik mai hateke ha'u ne'e maka hakerek sala tiha. Kuandu labele ona tanba problema la'ós ita atu sosa. Problema ema atu fa'an mai ita ne'e. Ne'ebé, komu sira mak iha, sira-nia vendedór mak iha, ami dehan karik katak governu dudu atu sosa lalais ne'e, tanba sá, afinál Austrália mós, ema nia aman, kompañia ida be fa'an mai Eto ne'e dehan, imi hakarak sosa, sosa ona tanba husi Austrália mós hakarak husu hela atu sosa. Tanba afinál Austrália iha gás mak barak. Mina ladún. Ho ida-ne'e maka sosa, mas saida mak ita atu selu ne'e ba kuantia ne'ebé ita atu uza iha sentrál elétrika. Restu be atu fa'an iha ne'e iha ne'ebá, osan fila fali ba governu. Ne'ebé ko'alia ita kritika malu, ha'u atu hakarak esklarese de'it tanba sai tiha problema hanesan ne'e. Agora, ha'u mós informa prezidente, prezidente mós dehan hakfodak, ha'u mós hakfodak. Hakfodak tanba ha'u iha hela notariadu, ami haree hela problema sira-ne'e la'o oinsá, mak mosu mai, dehan Ministru de Edukasaun Superiór mate tiha. Hui, bá to'o iha ospitál, haree iha mortuáriu, Nia ke isin-mutin uitoan, hanesan ha'u-nia biin ida-ne'e. Ha'u to'o bá haree bá, metan hotu. Ha'u la rekoñese tiha, metan hotu. Ne'ebé dehan katak nia monu, monu iha nia servisu fatin. Ne'ebé dehan monu, ora lori tiha bá dehan katak fuan. Tanba ne'e mak ha'u mós araska uitoan. Ha'u hakarak monu, monu, mas ha'u la monu. Dehan fuan ne'e, dehan labele fuma. La fuma, fuan moras. Fuma, moras fuan. Ne'ebé ha'u la hatene loos atu hili ne'ebé. La fuma, fuan moras. Fuma, moras fuan. Ne'ebé ha'u mós araska uitoan atu dehan katak, atu deside loos ida ne'ebé. Ne'ebé, atu aviza de'it katak iha sábadu, ha'u sai ba Singapura, ba terceira ronda de negociações kona-ba fronteira marítima. Primeira ronda iha agostu tinan kotuk, segunda ronda iha Yogyakarta tinan kotuk mós, terceira ronda agora ne'ebá ita husu boot, ita husu boot. Buat ne'e hanesan ita sente ba dehan, ita bele komprende malu, bele husu boot, ronda ida-ne'e bele fó hanoin ruma ba ita para tanba ita lakon hela dezenas de milhões de dólares iha tasi Timor. Barak mós ita haree ona imi info site ona, foin karta ró ne'ebé mai, ne'ebé ita seidauk iha kapasidade atu kontrola didi'ak ita-nia tasi. Ne'e maka horisehik mós ami ko'alia iha Konsellu Ministrus, hodi husu ba polísia atu forma ita-nia polísia marítima ne'e bele kaer ró boboot, tanba ba ona tasi boot ne'ebá, só ró boot la aguenta, ondas boot tebes. Hodi, kuandu sira prepara an ona, ita bele sosa ró, ró ba halo patrulla ne'e, ró boot uitoan, sira bele kaer, hodi ita kontrola tiha ita-nia rikusoin ne'ebé ita temi karik katak ita-nia ikan. Tanba ró sira-ne'e bá, hasai hotu, ikus liu mai sira hili ida ne'ebé di'ak atu fa'an, restu mate tiha ona, soe hotu fali ba tasi ne'ebá. Ne'ebé, kala mak ne'e de'it, ne'e kala mak ne'e de'it, obrigadu barak ba imi hotu.